Din hija l-edizzjoni numru 776 fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Illum se nisimgħu wħud mill-aktar singles u albums illi spikkaw bejn April u Ġunju ta' din is-sena l-2026. Ma biex nibdew għandna din mingħand il-Beangrowers jisimha Love You Can Never Give Up. Hold on to the thought of who you want to be. Know, including you and me. So come on, hurry back home, love. You can never give up. You can never give up. You're all the love I need to know. Never give up. You can never give it up. You're all I see. Edizzjoni oħra ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant numru 776 f'sensiela ta' mużika mod ieħor isibuhom bħal dejjem permezz ta' tonisant.com l-edizzjonijiet l-oħra 775 oħra. Qabel din tal-lum, imma wkoll 13 il-programm fit-8 staġunar radju fuq Campus 103.7 l issa għalaqna sentejn ta' mużika mod ieħor permezz tar-radju fuq Campus 103.7. Aktar dwar dan il-ġimgħa d-dieħla imma illum għandna edizzjoni speċjali ħalli ngħidu hekk bħalma nagħmlu kull tliet xhur. Fl-aħħar ta' kull tliet xhur jiena nagħti ħarsa lura lejn uħud mill-aktar singles u albums illi spikkaw u se nibdew bis-singles. Għandi tlieta nfila likom illi jinkludu l-Kulur ta' Kersten kif ukoll Ir-Reġjun ta' Kantera. Imma se nibdew bil-bidu ta' SterjoTipi. Dan biss il-bidu għadak li ġej. Dan biss il-bidu għadak li ġej. Kemm wajtu irġejt qomt, tlejt ma' xemx u dost fil-font.
xtaqt li ħajt inpenġijin kull moment ankijiet minn kem biddelt verżjonijiet suritni d-dur ma xjajdu n-nis bnejt kastellu ġi fi xej tam biss il-bidu għadak li ġej tam biss il-bidu għadak li ġej Ir-Reġjun port fejn il-bniedem beda jagħmel sa minn kmieni fejn il-modi għandna ħnija mill-ġejjieni fejn l-istorja tankrana u l-mewġ jigwidala fis-sliem. Reġjun għażiż fejn is-sawar tan-nazzjon għall-poplu tagħna fit-telgħat u nżul tal-bajda u l-ħamrana għax l-istorja turina u l-mewġ jimexxina l-qudiem. Ftaħna din l-ewwel tripletta permezz tal-bidu tal-SterjoTipi wara smajna Kersten u Kuluri u l-aħħar silta li kellna hawnhekk kienet minn il-Kantera il-Reġjun Port jew aħjar it-tema ta' Reġjun Port li hija s-sena tal-kultura għal din is-sena f'Malta. U ngħaddu għal aktar singles oħra illi spikkaw matul it-tieni tliet xhur ta' din is-sena l-2026 ġifieri minn April ta' din is-sena sa Ġunju kellna diversi llum għandi naħseb xi 20 hawnhekk xi nsemmakom minnhom dawn u din id-darba se nsemmakom erba' biex anke nkunu nistgħu immexxu bihom mhux veru. Ħanna il-silta li ħareġ Daryl Ebejer pereżempju flimkien ma' David Cassar Torreggiani li jisimha Bħal Ħolma minn Jodi u Nerġa Ngħix u anka Haya minn Bahjat. Imma ħalla nibdew b'din minn GinX jisimha Imħabba Vera.
sabiħa hija l-isbaħ emozjoni meta tkun maqud ma' xi ħaġa relazzjoni xejn ma tkun trid iktar anzi kieku tista' twaqqaf fil-ħin minnu fih biex l-imħabba tagħna s-salda u nagħlaf u naflaqat ma tista' tieqa' Għandi qalbi mimlija u mħabti l-ignorija jekk inti li toffrija li l-ek lura jien intija kull memorja f'moħħi nżomm tifkira għalek qatt ma naqta' qalbi għalija nibqa' nimmira l-imħabba tiegħek tatira li bekk nibqa' nimxi bl-aħjar emili għala volja l-imħabba miegħi diffiċli kienet sara lil ħadd ieħor il-qalb żgur qatt ma riedet tas-sibt qalb mhux pura li tal-min ċertu ħdura u jien mhux dik it-tip ta' persuna li għandi biss imħabba sikura. Kif jgħidu f'ħakkatajn iż-żmien itir bħar-riħ billi konna żgħar bla ebda ħsibiet iżda żmien ma għaddej ma jistenna qatt baqgħu biss memorji għadek tmur mal-bar għal-birra jew għal-tnejn wis niftakru fik kif aħna niltaqgħu ismek dejjem f'moħħna paqisek għadek hawn għal-ħolma għaddilna iż-żmien sabiħ l-arloġġien dawwa lura jien kemm nixtieq Fidla minn sweep il-pjens Għalix jindes Living minn dak il-ġen Għal-kwiet jinbis
minant Bahjat hemmhekk talaq dawn l-erba' siltiet li għadni semmajtkom fila bdejna bil-GinX illi hija kollaborazzjoni bejn Kita C, Nikita Kordina kif ukoll Ġenju l-Majċa u l-Imħabba Vera tagħhom kellna aktar minn silta waħda fil-verità ma' żildin. U bagħad minn Daryl Ebejer flimkien mal-kitarrista David Cassar Torreggiani smajna Bħal Ħolma, minn Jodi kellna Nerġa Ngħix u issa se ngħaddu għal tlieta oħra. Din id-darba ħabidlu l-istil kompletament għandna tliet siltiet bil-Malti jisimgħuhom kollha u semgħuhom sew għax mhux biss il-kliem imma anke l-mużika naħseb li hija anke gradevoli għal-widna jekk xejn. Minant Kym Pepe għandna Settembru, minant Ghoolie Xemxi, imma nibdew b'din minant Sean Borge jisimha Sabiħ ukoll. Sabiħ għal-kumpanija li tajċi daqsxejn kelma ma' xaħat li toħdu grok flimkien ġeddu xi memorja tal-passat u li torqod ġilital li titħab il-qalb sabiħ u li tmuħi ġelben minn għajnejk jinżal jizzerza fuq ħadejk u barra s-solum li titfarraħ biċċiet żgħar qalbek kollha mraxi ġmiel u li ġedi kull ma ħsibt li kont tinżal todos tal-baħar fond sabiħ ukoll sabiħ ukoll sabiħ ukoll sabiħ. Xemxi mekmela minant Ghoolie u qabela smajna Settembru minant Kym Pepe u bdejna din tripletta permezz ta' Sean Borge u l-silta tiegħu Sabiħ ukoll.
Siltiet enżammakom ma siltiet osra il-kanzunetti kollha smajnihom matul l-aħħar 3 xhur permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq tonisant.com. Issibu l-edizzjonijiet l-oħra kollha ta' mużika mod ieħor. Dawn huma kollha siltiet li anke ssibu ħafna minnhom permezz ta' Spotify, permezz ta' YouTube, permezz tal-Bandcamp. Jekk verament tridu ssibu l-mużika Maltija, l-mużika Maltija u jew aħjar il-mużika minn Malta wkoll, issibuha faċilment. Għavolja mux dejjem issibuha fejn qed nippreżentaw ilkom illum. U llum għandna aktar siltiet minn dawn l-aktar singles li spikkaw bejn April u Ġunju ta' din is-sena l-2026 li toħra bl-Ingliż din id-darba. Għandna lil-żewġ gruppi li huma Sad Pancake u l-Modern Knives bis-siltiet tagħhom, imma se nibdew din it-tripletta permezz ta' Toni Sant din isimha House of Dreams. My house of dreams won't break down. I know I can visit tonight. I'll get lost through new tunnels, new dark corners. I can get lost. Yes, tonight I know I'll get lost in my house of dreams. Yes, tonight I know I'll get lost. Always safe in my dreams.
Silta minn Zero ta' Mother Knives mek u qabela kellna Sad Pancake u silta tagħhom Laceration u bdejna din it-tripletta permezz ta' Toni Sant u House of Dreams. Ħasammakom erboħra. Mill-ewwel ħanaqbad nsemmaħomkom u bad ngħidilkom x'kienu wara, se ngħidilkom biss li l-ewwel waħda hija minn Zoe u jisimha This Restless Mind. Caught in a loop, can't press rewind. Staring at the ceiling, lost in time. Talking to my thoughts in a dead of night. His sleep is peace. I've been denied. Feels like I'm running, I'm out of breath. Every talk gets louder inside my head. Every step I take just pulls me back, but I won't stop. There's no turning back. I'm rising up. I won't give up. I'm not holding back. I will find my way. I will find my way. The sleepless nights, the thoughts that cross my mind. They whisper truths to try to leave behind. The clock kept ticking as I stood still, trapped inside this restless mind. Take me back to you, baby. I got this strangest feeling. Nothing compares to the way that you blind me. I don't know why I'm leaving you. Got no clue. I miss you. I miss you, and I wish you knew. I need you. I need you. Late nights and long drives and sweet lies. It felt so good, I wanna feel it, getting so high. Guess I fell in love with those sweet eyes. It felt so good, I wanna feel it again. We looked at the stars on a boat after midnight, and no one makes me smile like you do. Got drunk at the party and we drove on a motorbike. No one knows how to have fun like we do. Got no clue. I miss you. I miss you, and I wish you knew. I need you. I need you. Late nights and long drives and sweet lies. It felt so good, I wanna feel it, getting so high. Guess I fell in love with those sweet eyes. It felt so good, I wanna feel it again. It was good, it was good, it was good. Will I ever feel it again? It was good, it was good, it was good. Will I ever feel it again? I'm dining alone at tables meant for two. Always the third wheeler just 'cause there's no you. I know I've got to wait, I've got to let it up to fate. I'm not in a hurry, but I don't want to be late. Every moment feels slightly cold. Wish I had a hand to hold. I'm lonely, but only in the nicest way. Lonely, but I'm hopeful I'm okay. With my heart open wide, I can say that
to make me feel less lonely. La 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 lonely. La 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 la. The feeling of desire swelling over me when I saw you sitting there so quietly. What a familiar feeling, but still I find it so appealing to daydream and ponder, but now my fate is sealing. Why can I go and be so bold? I guess it will be our story untold. I'm lonely, but only in the nicest way. Lonely, but I'm hopeful I'm okay. With my heart open wide, I can say that I tried. I'm waiting for a love to make me feel less lonely. La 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 lonely. La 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 la. You got a swift car with some white rims, but I found out your mother drives it. You're a swift bird from the south end, or maybe up north. I'm really lying, I'm dying for more. You got me fucked up, I'm on my knees. Baby, please, yeah, yeah. I can't believe you'd leave me like that, then go and blow up my phone. Cause every time that I think about it, you're seen with another bloke. And now I'm feeling hungover, I'm sitting down for another smoke. It feels like walking on eggshells, you're taking me for a fucking joke. I don't wanna cry, not in front of you, not in front of you. Yeah, you got a swift car with some white rims, but I found out your mother drives it. You're a swift bird from the south end, or maybe up north. I'm really lying, I'm dying for more. You got me fucked up, I'm on my knees. Baby, please, yeah, yeah. Take my hand and I'll ask you, don't you realize, don't you know that you're mine? Take my hand and I'll show you, don't you realize, baby girl, you're fine. Drives it. You're a swift bird from the south end, or maybe up north. I'm really lying, I'm dying for more. Luke Chappelle mek bis-silta tiegħu White Car, qabela smajna minn Dylan DeBono u Will I Ever Feel It Again, u wara dik kellna lil Nicole Cassar flimkien ma' Gable Babe u silta tagħhom Lonely. U għedin noqorbu lejn tmin din il-parti ta' mużika motiħor fl-imkien miegħi Toni Sant tal-lum fejn nismakom uħud mill-aktar singles li spikkaw fl-ħar 3 xhur, ġifieri bejn April u Ġunju ta' din is-sena l-2026. Ma jistax jonqos li ninkludu lil Ira Losco u Travelers, imma ħalli nibdew dawn l-aħħar tlieta permezz tal-baske ta' kien jisimha u għada jisimha Un-Loveable. Yeah, I was scared, so scared of making you my everything. And I'm aware I pushed my heart aside, pretending not to care. And now as everything goes, the days are too long to see my pretty girl. The nights that you're gonna sleep on my phone, make sure you got in bed. I never thought this was in store. I never thought that we would
bżonn nistaħba Jena nemmen f'ħajti jien wasalt bil-ħila tiegħi l-esperjenzi marbutin miegħi Komda kif jien waqajtu kemm il-daqqa rajt għamluni minn jien u xejn mhu se jbiddilni kontenta kif jien u minix nista' nilbes maskri u nabi minn jien m'għandix għalfejn kuntenta kif jien Illuminati kull ma rrid Imħabba mkuntentizza f'qalbi nsib Konfidenti fija nnifsi b'dan id-dem ġdid L-istorja tibqa' Siru dan l-ġubijiet Id-dinja kollha f'idejkom Niftak il-poter kienu biss in-nies Futururi li f'idejkom Nistaġeb kif isiru dan l-ġubijiet Id-dinja kollha f'idejkom Niftak il-poter kienu biss in-nies In-nies Futuru lidi ta' The Travelers u għabela Bira Losko u kontenta kif jien għana ġena ftbim ta' din il-parti ta' mużika motiħor flimkien miħaj Toni Sant l-lum fejn jien kon għadisammakom uħut mill-aktar singles li spikkaw bejn Aprilu Ġunju ta' din is-sena l-2026. Fakarkom bħal dejjem li d-dettalji huma permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq tonisant.com. Fit-tielet u l-aħħar parti ta' mużika motiħor aħna regolarment ikolna l-album tal-ġurnata. L-lum m'għandniex album imma għandna 10 albums. L-10 albums illi forsi huma fost l-aktar illi spikkaw bejn Aprilu Ġunju, mhux forsi imma ċertament huma fost l-aktar illi spikkaw bejn Aprilu Ġunju ta' din is-sena. Ħanibdew b'dan, ma naħsibx illi għandi għalfejn ngħidilkom aktar dwaru, dan huwa jidil. I'm lost in a haze. It felt like a daydream. An absent-minded smile to calm my pride. Your silence like guns. Our hope in my sleeve. Darling, what have you done to my belief? We both wore the badge and the blame. Chasing hearts like runaway trains. You drew first, then you left me to die. And called it goodbye. Bang, bang, cowboys don't cry. I'm wanted for loving you. I'm wanted for deceiving. Please believe me, 'cause I do. If love was a tragedy. L-album tijaw Cowboys Don't Cry silta li tati jisima l-dak l-album smajna mek l-Aiden. U jek nibaw sejrin bl-alfabet, wara Aiden jiġu il-Brodu. L-album tal-Brodu jismu Prerlejżer-Perelejzer, nu kol sen jisimaw silta li tati jisima l-dan l-album tal-Brodu.
Prerlejżer-Perelejzer hemmhekk, l-album tal-Brodu fost l-aktar albums li spikkaw bejn April u Ġunju ta' din is-sena. Għandna tnejn jazz issa u ħansemmakom żewġ siltiet u mingħajr ma nitkellem bejnietom anke ħalli nisimgħu ftit mużika mhux ħażin qabel ma nerġa' nitkellem. Mbagħad wara din anke insemmakom tlieta naħseb jekk jirnexxieli ħalli naraw. Nibdew. Iż-żewġ albums huma dak ta' Sfera illi jismu Night Walk. U qablu għanna l-album ta' Carlo Muscat illi jismu That's About It. Minnu se nisimgħu s-silta For the Walking Woman.
Silta Nightwalk mill-album ta' Sfera li ġej bl-istess isem u qabela smajna mill-album That's About It ta' Carlo Muscat, is-silta li smajna minnu jisimha For the Walking Woman. Edin tisimaw mużika motiħor fl-imkien miħaj Toni Sant, l-lum edizzjoni speċjali bħalma namlu kull 3 xhur fejn natu ħarsa lura lejn l-aktar albums f'din il-parti u anka singles aktar kmini illi kunu spikkaw f'dawk 3 xhur. Illum edin ħarsu lejn dawk l-albums illi spikkaw bejn April u Ġunju ta' din is-sena l-2026 u s-sanna tlieta li propjament mhumiex albums huma stessi sejħulhom EPs ħafna drabi imma se ninkludihom hawnhekk. Kellna f'daqqa waħda ġew ta' Lara Zammit u ta' Rozan, ta' Lara Zammit jismu Amar el-Asel u ta' Rozan jismu Grief. U għabelhom kellna dak ta' Keith Anthony illi jismu Under the Surface. Ħanibdew b'din mela minant Keith Anthony mill-EP tiegħu Under the Surface din jisimha Steen. Crossed the line before they finished, didn't wait for a signal change. Left the form I filled on the counter, took my name back out of frame. I didn't raise my voice or argue, didn't need a reason why. I just chose the part of day that was still mine to decide. Let it out without a reason, no balance, no design. Sometimes movement isn't progress, it's just choosing a side. I don't need it to make sense now, or fit it into plan. I needed proof that I could still act, let it out without a plan. Night
Isa binti mill-EP Grief ta' Rosanno qabela ismajna anka silta oħra minn EP ieħor li jismu Amar l-Asel, l-ewwel parti tal-Lara Zammit, is-silta illi ismajna jisimha Ghoolie Xemxi, u qabel dik kellna silta minn Keith Anthony illi hija mill-EP tiegħu Under the Surface. Fadal 3 album oħra biex nispiċċaw illum se nsemmakom siltiet osra minnhom, jinsa nibdew b'dak ta' Ivan Greg tiegħu jismu Victory Street. Wandering around by myself in the maze of my mind where all your memories are. Giving life to my song. I go into a world of my own where the weather is fine, leaving troubles behind to enlighten my soul. It was a long time ago, and I've been thinking of you. And there's a long way to go, but I'm traveling on. 69 on Victory Street, with my friends, I'm having tea in a glass, and always having a laugh. Celebrating something. Silta minn Victory Street, silta li tagħti jisimha l-album Victory Street ta' Ivan Greg, u għattilkom li fadal 3 oħra, mela allura fadal 2 issa, u allura induru għall-album ta' GinX man John il-ħareġ aktar kmini din is-sena, ma ġie l-attenzjoni tagħna bejn April u Ġunju ta' din is-sena, u allura qed ninkluduh illum f'din il-ħarsa lura f'din ir-rassenja nistgħu ngħidu hekk. Minnu hemm ħafna x'tista' tagħżel, mhux faċli, imma naħseb li għallum biex jiraq illi nisimgħu s-silta Kewba. Silta minn Kewba ta' GinX man John mill-album tagħha Kewba fl-Univers illi qed insemmaħħulkom illum fost albums illi spikkaw bejn April u Ġunju ta' din is-sena, anke forsi ħafna mis-siltiet minnu ħarġu ferm qabel. Ma nistgħux ngħidu l-istess ħaġa għall-album illi se nagħlqu bih illi ħareġ propju ftit tal-ġimgħat ilu, nirreferi għall-album Id-Dlam Id-Dawl ta' Ġizimina. U minnu għandna din is-silta jisimha Il-Qamar. Meta
B'dik is-sil tal-qamar mill-album Idlam id-dawl ta' Ġizimina għana ġejna f'tmiem ta' edizzjoni oħra ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Illum kienet edizzjoni relattivament speċjali bħal dik li nagħmlu kull tliet xhur meta nagħtu ħarsa lura lejn l-aħħar tliet xhur u naraw x'kienu dawk l-aktar singles u albums illi spikkaw matul dawn it-tliet xhur. Illum ħaresna lejn April sa Ġunju tal-2026. Meta nerġgħu niltaqgħu darb'oħra nibdew id-9 staġun fuq Campus 103.7. Ar-radju tkun il-poddata numru 777 f'din sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Id-dettalji u l-kuntatt bħal dejjem permezz ta' tonisant.com. Sa nerġgħu niltaqgħu minn qalbi. Nawguralkom is-saħħa. Mużika Mod Ieħor huwa produzzjoni tal-Fondazzjoni M3P.